Күнү-дьылы баттаһа бааһыналарга ыһыы үлэтин үгэнэ Уус Алдаҥҥа бурдугу ыһыынан анаан-минээн үс хаһаайыстыба дьарыктанар. Түбүктээх үлэ түгэниттэн биһиги корреспондеммыт. Биэс хонуктан бэттэх Баатаҕай бааһыналарыгар трактор тыаһа күнүстэри-түүннэри ньирилиир. Өтөрүнэн сөҥүү сири сиигирпэккэ биир күн этэргэ дылы көмүскэ тэҥнээх. 15-тэн ыһан саҕалаатыбыт. Быйыл сиик баар. Быйыл тукураан булла ииллэр ол диэн соҕус түһэрэ сылдьабыт. Ыһыы үчүгэйдик үүнэрэ буоллар. Барыта үчүгэйдик тыраахтар дьоммо хаһыдьар буоллар. Биэттэ хаайыста 375 гектардаах бааһынаҕа көмүс туорааҕы ыһар. Итинтэн улахан аҥара эбиэс. Уопсайынан Баатаҕай сирэ-уота киэҥ, тыһыынча гектардаах ыһыы сирэ баар. Ол иһин кэскилээх былаан элбэх. Склаппыты кэҥэтиниэхпит. Онно техниканы саҥардыммыт киһи балаана. Киһи кэрэхсиирэ сири кытта үлэ удьуорунан утумнанар үс ини-бии Сивцевтарга сүрүн сүбэһит аҕалара Баһылай. Икки уол инженер-механиктар, биир уол землестроитель. Биһи бу даҕаны өбүгэ аҕаттан туохха бу манна үлэлээбит сирбит онон үлэлиэхтээх буолахтарай. Улуус үрдүнэн туорахтаах култуура 1135 гектарга үүннэриллэр, онуоха улуус дьаһалтата үбүлээн хаһаайыстыбалар бастыҥ суортаах сиэмэни ыһаллар. Суорду тупсарар инниттэн быйыл Семена Якутия кытта доҕордоһоммут Приленская 19 сэдэһинэ суордун супер элитаны 101 тонна ыллыбыт. Ону таһынан Таамми ячмень 7 тоннаны. Ыһыы үлэтигэр тимир көлө күүһэ улахан оруоллааҕын Дабаадыма хаһаайыстыба холобуругар көрөбүт. Бу саас Дабаадымалар ХТЗ тыраахтары ылан үлэ улахана үмүрүйбүт. 148 гектар былаанныы сылдьабыт. Онтубут онтон билиҥҥи туругунан 200 таха гектары ыһан бүтэрдибит. Бу бу дьаһыктаах хамнары хас суоҕу сүһэн туттан үлэлии сылдьабыт. Уоҕурдууну таба туһаннахха абырала уон оччо, быйыл хаһаайыстыбалар 220 тонна иҥэмтиэлээх эбилиги туһаныахтара. Сыл аайы агрохим станцияҕа биһи анализтатабыт. Ол анализтатар түмүгүнэн биһиэхэ именно фосфор тиийбэт биһи бааһыналарбытыгар. Хаамай наадыйар элемена фосфор, но оттон бу удобрение фосфор баар. Азот була күөх маассатын эбиэхтээх, фосфор буоллаҕына аһын кутарыгар көмөлөһүөхтээх, калий буоллаҕына тымныыны тулуйумтуотугар онно ордук туһалыахтаах. Ити эрээри Саха кредит тэрилтэ уоҕурдууну эрдэ ыыппакка хаһаайыстыбалар эбии ночоокко тэбиллэр балаһыанньалаахтар. Бүгүҥҥэ былааннамыттан 60 туонна эрэ уоҕурдуу тиэлиннэ. Бириэмэтигэр кэлбитэ буоллар, эрдэ киллэрбиппит буоллар, төбүүнү ыларга эрэмньи буолуо этэ. Быга илигинэ успейдаан кэллэҕинэ үрдүнэн тэбистэрэ диэн бытыга тиийэбит. Ол да үрдүнэн сири кытта дьирээлэһэр үлэһит дьон санаалара бөҕөх. Билиҥҥи туругунан 500 гектарга көмүс туораах ыһыллан турар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.